Procome do Gotci Mazurach i tym co Mazurów znama parłanci godu tym z Piotra Siatkwewścim, mazurścim dzejarza, autora przekładu, jak mówię, co dowiedzony niedawno, Małego Princa na mazurską młewa. Chciałbym, żebyśmy teraz porozmawiali, już znamy co nieco historii Mazurów, ich bytności na tych ziemiach, ale troszeczkę porozmawiajmy o Mazurach dzisiaj, to znaczy według spisu jest was około 1500, to nie jest zadowalająca liczba, a ilu jest tak naprawdę Mazurów? Może takich, którzy nie do końca się chcą deklarować? Na terenie Polski szacuje się, że żyje co najmniej 5 do 10-15 tysięcy Mazurów. Ja raczej powtarzam tę środkową liczbę, około 10 tysięcy, bo to się mniej więcej też zgadza z moimi obserwacjami w terenie. Natomiast to nawet nie tyle jest kwestia tego, że oni nie chcieli się deklarować jako Mazurzy. Wielu tak naprawdę nie wiedziało, że taka opcja istnieje. Więc to jest też problem medialny, nagłośnienia tej sprawy. W 2011 roku nie było żadnej kampanii informacyjnej na ten temat, więc w przyszłym spisie trzeba było po prostu ten błąd naprawić, bo to nie jest nic złego, że ktoś zadeklaruje czy jedyną mazurskość, czy obok polskości. Większość razem z tożsamością polską deklarowało mazurską. Także tu trzeba po prostu popracować też na polu medialnym. Spotykasz się z Mazurami, jak już mówiłeś, prowadzisz takie obserwacje. Jak to jest z tą tożsamością? Ludzie mają tą potrzebę odkrywania własnych korzeni na Mazurach? Generalnie tak. Szczególnie widzę teraz ruch w pokoleniu średnim, co mnie troszkę zaskakiwało, bo to wcześniej było trochę tak jak na Kaszubach, że pokolenie najstarsze i to najmłodsze raczej było aktywniejsze. Teraz widzę, że pokolenie średnie zaczyna wręcz dominować. Przypominają sobie po prostu mowę swoich dziadków. Oni to słyszeli, albo rodziców czasami. Oni to słyszeli, oni to w sobie noszą. Razem z tożsamością też. Czyli jest to widać. A jeżeli chodzi o mowę mazurską, czy da się ją słyszeć na co dzień, na jakich terenach, jak wiele osób posługuje się mazurskim? Z mową mazurską jest o wiele gorzej, ponieważ po mazursku płynnie mówią już tylko najstarsi. Nie znam żadnej osoby, która by była native speakerem poniżej 50 roku życia. Generalnie, ja też osobiście musiałem się bardzo wiele douczać. W domu pewien zasób słownictwa mazurskiego funkcjonował. Ja to potem zebrałem i uporządkowałem, natomiast w większości musiałem się nauczyć. Staramy się rewitalizować to wszystko. Chcemy wydać słownik w ramach jednego z grantów. Myślimy też o kursach, o spotkaniach bezpośrednich też z chętnymi do nauki. Ale to wszystko tak naprawdę dopiero przed nami. Teraz tak naprawdę siedzimy przede wszystkim w źródłach, żeby zebrać całą naszą wiedzę w jedno miejsce, a w następnej kolejności będziemy tą wiedzą się dzielić. O to też chciałem spytać, czy mamy jakieś źródła, materiały i pomoce, żeby po prostu samodzielnie się nauczyć mazurskiego? W tej chwili, jeśli chodzi o takie typowe źródła do nauki, typu podręcznik, elementarz, nie mamy jeszcze nic tak naprawdę. Można posłuchać na przykład nagrań Małego Princa, które zamieszczam w internecie. Można poczytać pojedyncze teksty na mazurskim słówku na dziś, które zamieszczam. Ale to jest wszystko tak na zasadzie takiego przyswajania sobie konkretnych tekstów. Ja musiałem wrócić do badań z lat 50. dialektologicznych, które były bardzo kompleksowe na szczęście, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy jest w stanie przez to przebrnąć. No tak, to jest dużo pracy, a chodzi o to, żeby to było wygodne. A jeszcze spytam, wracając do historii, jakie czynniki zadecydowały o tym, że mazurska mowa zaczęła ginąć? Czy to tak jak na Kaszubach, po prostu akcje komunistów, którzy tępili wszelką różnorodność? Korzenie tego są jeszcze wcześniejsze, to znaczy lata 70. XIX wieku, kiedy mazurski został usunięty ze szkół. Wtedy oczywiście nie rozróżniano na mazurski, polski, po prostu uważano, że to jest język polski, ale z różnych relacji wiadomo, że w wersji mazurskiej odbywały się lekcje, modlitwy i tak dalej. To zostało usunięte właśnie pod koniec XIX wieku. Wtedy też zaczęły się takie poważniejsze akcje przeciwko mowie mazurskiej, dyskryminujące. Potem to, gdy już Mazury dołączono do Polski po II wojnie światowej, potem to niestety było kontynuowane
z bardzo wielu powodów. Najgorsze jest to właśnie, że te szykany najczęściej spotykały dzieci. Mhm. Czyli okres dosyć podobny jak u nas tak zwanych Słowińców, czyli Kaszubów z Nadłeby, również tępiono, modlitwy już przestawały wybrzmiewać w świątyniach w języku kaszubskim, ale właśnie ja tutaj co chwilę każdy fakt, który podajesz, to ja widzę jakąś paralelę między naszą kaszubską sytuacją, a właśnie u was, jak to wśród Mazurów jest. Jakie ty dostrzegasz podobieństwa między nami? Jeśli chodzi o takie, powiedzmy, historyczne podobieństwa, to przede wszystkim ta tożsamość, którą ja bym mu nazwał taką tożsamością troszkę skrytą. To znaczy między tymi wielkimi narodami, i narodem polskim i niemieckim, zarówno Kaszubi, jak i Mazurzy starali się w jakiś sposób zachować swoją odrębność tożsamościową. To oczywiście było bardzo trudne zadanie. Wielu się to nie udało i pod naporem czasów, sytuacji, atmosfery asymilowali się z tą czy inną grupą. Więc przede wszystkim uważam, że ta historia właśnie ludu pogranicza jest naprawdę niemalże taka sama, z tym, że na Mazurach doszły jeszcze wyjazdy w latach 70. do Niemiec i wcześniej, które ostatecznie rozbiły naszą społeczność. Mhm. Rozbiły, ale nie zupełnie, bo jak wiemy, ruch mazurski działa. Tutaj troszeczkę się o nim dowiedzieliśmy, ale oczywiście bardzo duża strata to była. Natomiast jeszcze podobieństwa językowe, czy dostrzegasz? Podobieństwa językowe jak najbardziej. Przede wszystkim dziesiątki, jeśli nie setki wspólnych germanizmów. To jest oczywiste. No, żyliśmy w jednym państwie i przez kilkaset lat. Tutaj, przepraszam, tylko przerwę. Słowo durowało, które się pojawiło, to dyrowało kaszubskie, czyli trwało. Tak jest. No i to jo wszędobylskie, które na Mazurach było też oczywiste i dla mnie było takim pierwszym słowem na tak. Tak było później. Oczywiście też takie słowa niekoniecznie z niemieckiego, na przykład statki, czyli naczynia. Dożeniały, czyli dojrzały, to też jest pewna paralela. Dozrzelały. Więc takich słów jest sporo, też kwestie wymowy, na przykład pochylenia w kaszubskim i w mazurskim się zachowały. To dawne rż, a nie ż. Także takich podobieństw widać sporo. To wynika z tego po prostu, że te wpływy polszczyzny ogólnej były dosyć późne, zarówno na Kaszubach, jak i u nas. No tak, tutaj już od najdawniejszych czasów wykazywaliśmy odrębność, natomiast jeszcze, skoro mówimy o podobieństwach, to czy też współpraca między nami ma jakieś znaczenie, jakiś sens, czy rzeczywiście możemy mówić o czymś takim jak mazursko-kaszubska przyjaźń? Myślę, że możemy mówić chociażby w ramach czasopisma Skra działamy razem. Ja jestem też członkiem tego kaszubskiego czasopisma. Tutaj muszę jeszcze dodać, że Gracjana Potrykus, która też jest znana w środowisku działaczy kaszubskich. Graficzka? Tak, graficzka opracowała skład i łamanie mojego księcia, więc cały czas staramy się wspierać jeden drugiego. No i oby z tego jak najwięcej dobrego wyszło dla wszystkich. Rozmawiamy z Piotrem Szatkowskim, działaczem mazurskim, o tym, jak wygląda sytuacja Mazurów dzisiaj, a także jak wyglądało to w historii. Na koniec poproszę Cię o jakieś słowa dla słuchaczy Radia Kasiebę, ale po mazursku. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczów Radia Kasebę. Bóg zapłać wiele razy. Piotr Siatkwewści, nasz głos. Dziękuję bardzo. No i do uzdrzeni, do ucieci. Do zobaczenia.